E góror manúic asé né? Hosara táile di faribá. Hosara asé né? Hosara táile do. Hosara asé né? Hosara asé né? Añára Camp 5 C blokor total sub blok óilde sairgúa, sairgúar sub blokor total family óilde 436. 436or góror duare duare zaiyóre JSK-r volunteer hosaragún tulé. Sasa, yián onorár gór né? Te onorá fotidin hosara kibáfe don? Te añára to niyom goijjí, añára onorá dui dhoilla balti di. To baltir mazé onorá uggúar mazé zibá lal di, íbar mazé raibán de óilde fúana, ar uggúar mazé biza. To onorá zodi engori dile añárálla yó bála óibo, ar onorálla yó bála óibo. Kiyá hoilé onorá ocúk bicúkottú dure tákiban ar ki. Onorá íbafe dile añár manúicottú loite ekká cúbida óibo. To yíanolla bóli añára onorár góre góre aiccí ar ki. Ó, añár bodda asó né? Asé, asé. Aiyó. Añár manúic ibá hosara loó né fottidin? Fottidin loó ibá. To hosara onorá alada alada gorí diban. Uggúar mazé fúana, fúanar gúa fúanalla onorá balti di, lal gúa, bizalla bizar balti di añára. To onorá íbafe diban deri, añár manúic to fottidin aiyé né hosaralla? Ji, fottidin aiyé endi bare. Thík asé bái. Fottidin diba. Oke bái, oke. Ite e góror manúic asé né? Añár manúic ibá hosaralla aiyé né fottidin? Aiyé, aiyé. Hosaragún tulíyore añára composting area mazé loi zaigói. Composting area loi zaiyóre añára dui dóronor hosara fai, dui dóronor hosara, ek dóronor óilde organic, ar uggúa óilde inorganic. Organic faide fotidin 45 kezi, inorganic faide óilde 30, 35 endilla fai. To iín añára CHO ofisor mazé report gorí. Organic ziín asé, iín óilde fosai féle, ebong inorganic ziín asé, iín composting goré. Iín composting goríyore sar iín beneficiary ólore diyo, beneficiary iíne cák sobzi utpadon goríbar hazor mazé sar iín bebohár goré ítara.